porque a un carro también le había pasado lo mismo, pero no con... Se va a caer el Sisi. No, mamá está durmiendo hace rato así. Acuéstate bien, weón. No. El codo. Estaba en el piso, así todo reventado. Lo estoy grabando. Lo está grabando. Y el pala estaba de mala. Ahí nomás. Eso está bueno. Después lo subí a YouTube. Lo subí al Facebook.